Dak Community Development Program, DCDP, India Post atum pen mei kepadopon. Silonijan Forest Range angkang Bogamati along pen Dipsaikia, Dirchu Tokbi, ACF Pranab Teron atum aphan aron re pen arlong kelok kepon chonghu akoi keklang. Samelangso pen Manduli adak tovar keheno ajok ihum abus tovar api angbong chingthang. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Chiti niphai 12 arni porphai 11 apor malom pen Diphu Kalakendra along India Post pen Bring Government to Your Doorstep pu athepi enponsi Dak Community Development Program mate DCDP India Post atum pen mei kepadopon abirta nangle. Bangso amei along aluhi aman pen Mukut Barua, President Diphu Kalakendra, Dilip Kumar Das, Secretary Diphu Kalakendra, Debobrata Bora, Assistant Post Diphu, Amuladdo Barua, Head Postmaster Diphu, Desarat Das, IPPB Diphu, lapen Social Welfare Department pen Instha Terangpi, Pinky P Vaiphoi, Mirdan Lekthepi, lapen Klirdap Rongpipi atum chetongdun. Rat aphan kopipi ason amungsi varsai keme kipipon, lapen kopusonsi rat atum varsai keme mate ale kacho-endun thekji ma, lapen prekjam prekjam schemes India Post pen kipipon kapanong along rat atum joike mesen pen varsai kelongdunji aphan pura mei along ardi dojot pen chingki chethanpon. Rat aphan kenangsot nei avarsai arloso arat atum aphan jongsi kachene kaholo dokok pulo tangte, Sakhi, One Stop Center, Diphu Rongkhelan, Ward number 8, contact number 181 along humrilo tangte joike pen kerap long-ikji. The DCDP program adopted by the DOP, Department of Post, as per direction of the Directorate, New Delhi, Sansad Marg. DCDP program is a awareness program. It covers the departmental schemes to digitize the postal department. It is a changing face of the post office. How the people get the postal service nowadays. DCDP program helps the public to avail the postal service from the postal community. So the department has decided to gear up the strengthen of the DOP with the help of DCDP. DCDP bringing the government to the doorstep of the every citizen, so as to public can avail to get the service from the members of the DOP, from the community of the DOP, as per requirement. আমি সকলো যিটো আমাৰ কাষ্টমাৰ্ছ আছে, কাষ্টমাৰ এৱাৰনেছৰ কাৰণে আমাৰ যিবিলাক পোষ্টেল ছাৰ্ভিচ আছে, এই পোষ্টেল ছাৰ্ভিচটো কাষ্টমাৰৰ মাজত প্ৰভাইড কৰিবৰ কাৰণে আমি DCDP এটা মিনছ হিচাপে লৈছোঁ, যাতে DCDPৰ যোগেদি ইচ এণ্ড এভৰি ষ্টেজৰ মানুহ আমাৰ পোষ্ট অফিচত এনৰোল হ'ব পাৰে, এণ্ট্ৰি হ'ব পাৰে। যে তেওঁলোক আহিব নোৱাৰে, যিহেতু ৰিম'ট এৰিয়া আছে, ৰুৰেল এৰিয়া আছে, তেওঁলোকে পোষ্টেল ছাৰ্ভিচটো এভেইল কৰিবলৈ আমাৰ মানে এৰিয়াবিলাকত, টাউন এৰিয়াবিলাকত আহিব নোৱাৰে। বিভিন্ন কমিউনিকেশ্যন হওক, কমিউনিকেশ্যন বটলনেক হওক, বা ফাইনেন্সিয়েল তেওঁলোকৰ হাৰ্ডশ্বিপ হওক, বা তেওঁলোকৰ টাইম কিবা অসুবিধাৰ কাৰণে হওক, আহিব নোৱাৰে। গতিকে আমি DCDPৰ যোগেদি আমাৰ পোষ্টেল কমিউনিটি আমি সেই জেগাত পুট কৰি পোষ্টেল ছাৰ্ভিচটো আমি পিক আপ কৰিব পাৰোঁ। গতিকে DCDP means যিটো বহুত ভাল হয়, ইয়াৰ যোগেদি এইটো এটা modern face of the post অফিচটো আমি মানে জনসাধাৰণক আমি একচুৱেলি কনভে কৰিব পাৰোঁ। DCDP এটা only way, it covers all schemes of the postal department. আমাৰ যিটো স্কিম আছে পোষ্ট অফিচত, যিবিলাক এক্সিষ্টিং স্কিম আছে, সেই স্কিমবিলাক SB, RD, NSC, SSA বা KVP, যিমানবিলাক স্কিম এতিয়া আমাৰ এক্সিষ্টিং হৈ আছে, সেইবিলাক আমি বিভিন্ন সময়ত ছেপাৰেট ছেপাৰেট আমি প্ৰগ্ৰেম কৰি, কেম্প কৰি, মেলা কৰি, এইবিলাক আমি গাঁৱৰ পৰা প্ৰকিয়ৰ কৰিব লাগে, অঞ্চলবিলাকৰ পৰা প্ৰকিয়ৰ কৰিব লাগে। এইটো ছেপাৰেট টাইম কৰি আমি মানে বেছি টাইম ছেভ কৰিব নোৱাৰোঁ। Expenditure আমি কাৰ্টেইলমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে, টাইমটো আমি কাৰ্টেইলমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে এক্সট্ৰা টাইমটো, আৰু আমাৰ মেন পাৱাৰটো কম, সেইটো কাৰণে আমি এটা গভৰ্ণমেণ্টে আমাক প্ৰগ্ৰেম বনাই আমাক দিছে যে এইটো আমি একচুৱেলি ইমপ্লিমেণ্ট কৰি all in one এটাত পুট কৰি পেলানি আমি এটা মান্থলি হওক বা ফৰ্টনাইটলি হওক, আমি এটা প্ৰগ্ৰেম কৰি আমাৰ যিবিলাক স্কিমছ আছে, স্কিমবিলাক আমি জনসাধাৰণৰ মাজত কনভে কৰি তেওঁলোকক আমি ইয়াত এৱাৰনেছ মানে এইটো ইনক্ৰিজ কৰি আমাৰ লগত এনৰোল কৰিব পাৰোঁ। ইয়াৰ উপৰি ই এটা আমাৰ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট আৰু চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ মাজত like a bridge, ই মানে এটা আমাক হেল্প কৰিছে। যিটো গভ পলিচিবিলাক, যেনেকৈ state government policy and state government পলিচিছবিলাক আমাৰ জনসাধাৰণৰ মাজত সকলোবিলাকে গম নাপায়। যিহেতু আপোনালোকে সকলো জানে যে আমাৰ পোষ্টেল নেটৱৰ্কটো largest network all over India। আমাৰ নেটৱৰ্কটোৰ নিচিনা নেটৱৰ্ক ক'তো নাই। গতিকে সেই নেটৱৰ্কটোৰ যোগেদি আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ যিবিলাক পলিচি প্ৰগ্ৰেম আছে, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পলিচি প্ৰগ্ৰেম আৰু চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পলিচি প্ৰগ্ৰেমবিলাক আমি এটা কানেক্ট কৰিব পাৰোঁ with the help of post office, যাতে যিবিলাক ইনফৰমেশ্যনছ আছে পাব্লিকবিলাক এৱাৰ হয়। এই মানে এৱাৰনেছটো ক্ৰিয়েট কৰাৰ লগে লগে নিয়েৰেষ্ট পোষ্ট অফিচবিলাকত পাব্লিক আহি গভৰ্ণমেণ্টৰ যিবিলাক স্কিম আছে, যেনেকৈ কিষাণ বিকাশৰ যিটো নিধি আছে, ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ মাজত যিবিলাক মেৰিট স্কলাৰশ্বিপ আহিছে, সেই স্কলাৰশ্বিপবিলাকৰ কাৰণে আমাৰ Indian post payment বেংকৰ যোগেদি আমি সেই ছাৰ্ভিচটো ষ্টুডেণ্টৰ মাজত, কৃষকসকলৰ মাজত, যিবিলাক গ্ৰাছৰুট লেভেলৰ আমাৰ ৱৰ্কাৰ আছে, আমাৰ কাল্টিভেটৰ্ছ আছে, তেওঁলোকক আমি পোষ্ট অফিচৰ যোগেদি গভৰ্ণমেণ্টৰ সেই ইনফৰমেশ্যনবিলাক, সেই ছাৰ্ভিচবিলাক আমি প্ৰভাইড কৰিব পাৰোঁ। গতিকে DCDPS service, postal service মানে যিটো আমাৰ বৰ্তমান চলি আছে, এইটো মানে অৰিয়েণ্ট কৰি চৰকাৰৰ প্ৰত্যেকটো আমি পলিচি তেওঁলোকক এভেইল কৰিবলৈ আমি সুযোগ দিওঁ। Bokajan Sub Division keparlo North Eastern Silonijan Forest Range angkang number Bogamati along pen Dip Saikia pu abangphu TP Chalan avepin pen Harlong kelok kepon chonghu along ingnam raikom asaikam a-ACF Pranab Teron lapen ari sangho atum joijoi pen kachirap kachitodun do pusi akoi cheklang. Laso alam birta ke-ap abangphu atum birta angkur aphelong keridam ahutsi ingnam raikom asaiphu chokomar atum kanghu theklor ta amek kave a-TV kachekrong thekdam longlo. Ingnam raikom asaiphu lapen chokomar atum Harlong kelok kanghu along ateram dodunkok ajok number Bogamati malom pen inut Dip Saikia pu abangphu TP avepin pen AS01MC 6665 lapen AS01MC 6240 humni agari pen Harlong kelok inghusi Karbi Anglong ingnam akhi panhokbom. Laso alam pherangke atum adim aklong along kedam ahutsi alam longdam. Adim along birta kelongdam ateng ke Harlong kelok kepho lapen kapangsum abangphu ke David Phangcho amen ta cheklang. Lapen laso a-range kelang arpu kedo ke Birju Tokbi lapen ari sangho atum. TP avepin pen Harlong kelok kachonghu long aret alam ke ingnam raikom asaiphu lapen chokomar atum joijoi pen kachirap. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Forest Board a-Chairman Sarthe Kramsa atum, Council amedu kanahok he aphrang saimo dengji dengde ta alanglitum arideng alongsi jakong. Nangli men son lo? Biren Kro. Biren Kro. De dak in charge komat lo? Tokbi Sangho. Amen son lo? Dirchu Tokbi. Dirchu Tokbi. Te laso dak vangve ma, duty je vangve ma? Do no helang ta. Pi pusi damji lo? Dak along office dampo. Te non la puna Arlong gari challan pine doma ave, TP challan doma. Kolang paklang tha. TP gari dam tanglo ke. Ta hala TP challan kagos paklang tha. Kagos dan itu nang de office de ko. Konat office lo do? Konat office? Daksi do pu tangte latum pu ke. Dak gate alongsi do pu tangte. Do sita nelitum chinidunde de. Te non ke nangtum ke pilo chingkidun te la? Chingkidunde lo thangta nelitum ke. Te pilo ante dak sangrem ke ante? Ha? Pi pu ante dak sangrem ke ante? Sangrem lo la number nangtekang lo. Number lason anak gari. Komat gari lo laga? La Phangcho. David Phangcho? Oh. David Phangcho gari? Oh. Ante la jitu laso gari nalo dam ke? Konat tong time ni chinidunde di. Ke nangtum aphan labangso knowledge ave ma, nangtum labangso knowledge ave? Kedamtang labangso papar ponbom nangtum abang. Kedamtang mane avelang ke non avelang ke. Te aning visi ke ante? Aning visi ta? Aning visi thek ante nangtum meyang le duty do da? Duty do. Te pi pusi ante laso gari humni parjoi lo ante? Duty kedo kan kopi ba laso chini mati. Komantu apor mane nangtum ke duty keklem. Koson nangtum laso kenang hum de lo laso alam kepatha abang. Lake nelitum ke in charge atum si chinipo, nelitum ke chini. Te nangli laso dak dode ma? Neli Do. Pini ave ma dak do nang? Do, to dak do. Ante pi apotsi nangtum labangso la jitu TP challan avepin nangtum la gari papar kan? Meja si parri tahai kolang. Nangtum jitu chiklem hajat man te. Ajo. Te ajo ke mejang lo ti mana tu? Dang je bara. Ladak illegal gari, kene, gari dambom vangbom nangtum chende man te dak. Te pi apot te ladak gate along nangtum kedo lon te. Mane gate along. Oh, nangtum ladak gate along ke nangtum man ke. Oh, ante cholon te gari lapu la challan avepin a gari pu papar plot ke ante. Par pide ke. Aning isi parlo ke ante. Anong isi lam chini. Non la netum along Kedamtang lam chini. Statement netum along dolap mate. Oh, kedamtang. Non ason dak thaklo nangtum. Oh. Lasi in charge atum chini netum thang chinine lahai ke. Mane in charge ya. Disu Tokbi. Netum do nangpo dolo lang lo. Pilo nangphan hala in charge nangputekang ka? Nangputekang ke gari number dopo. Laso gari number ri TP kangthan gari. To gari number nangpaklang tha. Gari number dopo. To nangpaklang tha. Samelangso lapen Manduli adak tovar arai kephur lap ajok kedam kevang arat atum siksak nanglo. Lapen arnivang ta bus, truck, auto, tempo atum chingthang lok titi. Lasonsi pini lethot ta Samelangso pen Diphu kacheleng abus Serdihun pu ihum abus chingthang loklo. Jongdame, contractor lapen PWD department atum akam kesai oi ajoksi labangso atovar kaselam pachokchedet. Rat atum apor ateng pen hithi borwa lapen school college kedun atum ta apor pen pale longledet titi. Lasonsi alanglitum ahin pen kachiningri pon ke labangso atovar kaselam abang ke mesen. Bonseta lapu anat selam vetvet nangji apot. Jongsi ihi anat selam vetlo pulote netum chepe kathai do. Bonta non abang ke lahin hin anat ta arai rai phula amat dam athai avedet. Lasi prapjin pen nangselam daprang nangpo pusi chiningri. Siksak lo yo. Atovar ta savet. Gari dorde. Bike ta jen, bike atum ta jen tene yan ke ya. Kephut ke ajir ding lo ma laso tovar pu porai rai. Ajir ding hoi lo ba. Bonseta nangbonai ne di. Nangbonai ne. Neli Langso dam pu jo. Oh, te labangso tovar non lapu bus ta ihum janglut do jo ho. Lasi laso tovar lapu pu phurlap aputhak nangli ahin pen pi puji ko-an siksak do ma? Neli puji abang ke lalo je non amat patang nangpo, monit atum ko-an lone siksak jo. Tovar ta jo, non amat ta jo la bus ta janglut lo. Kosto piklo monit atum la non amat tang nangpo alam abang ke neli ahin pen ta lasi chiningri lo he. Contractor atum aphan ta me. Ko-an siksak do sir? Siksak pik hangjang lo, gari kechepek ta hedi jo, ekdom pusi problem piklo, ali tovar kebi pen he, non nangphur vang vang lo, akam keklem ta kosonson lo ne, non pan ta pudhe jak ke jon te koson lo. Ari ding piklo, neli ta penang kosto lo, Langlokso pen aha jua ekdom. ৰাস্তাটোতো খাল বনাইছে আৰু পূৰা বনাই দিব লাগে ধুনীয়াকে। এতিয়া গাড়ীও পাৰ হ'ব পৰা নাই, বহুত দিগদাৰ হৈছে আমাৰ, অসুবিধা হৈ আছে ৰাস্তাত। এতিয়া গাড়ী এখন পাৰ কৰিবলৈ হ'লেও আমি খালত নমাই দি আকৌ মানুহ দি ঠেলিবলগীয়া হৈ যায়, এনেকুৱা হৈ যায়। এতিয়া ৰাস্তাটো আমাক সোনকালে বনাই দিয়ক। মানে এইটো ৰাস্তাটো বনোৱাটো ঠিকেই হৈছে, কিন্তু বনাব লাগে, কিন্তু বনোৱা এনেকুৱা নহয়। আমি এই হাইৱে চালেও এক চাইডে বনাব ফাৰ্ষ্টত, এদি কমপ্লিট হোৱাৰ পাছত আকৌ এদি বনাব, মানে গাড়ীটো চাইড দিবলৈ জাগা থ'ব লাগে। এতিয়া এনেকুৱা কৰিছে, এদিকেও খান্দিছে, সেইদিকেও খান্দিছে, এতিয়া গাড়ী চাইড দিবলৈ ৰাস্তা নাই। এইটো গাড়ী বুলি নহয়, কিমান গাড়ী, এই বাঁহ গাড়ী, কিবা কিবি ফাঁচি থাকে। সপ্তাহত দুইটা তিনিটা গাড়ী ফাঁচে। আমাৰো তিন চাৰিবাৰ হ'ল। এতিয়া জেচিবি মাতিব গৈছোঁ, এই ঠিকাদাৰৰ জেচিবিয়ে মাতিব গৈছোঁ। এতিয়া জেচিবি নাহে, কয় তেল নাই, হাৱা ল'লে 10 লিটাৰ তেল লাগে, আকৌ এতিয়া 5 লিটাৰ তেল ভৰাই পেলাই আকৌ জেচিবি মাতিছোঁ। কষ্ট, ইমান কষ্ট হৈছে, খান্দি খান্দি কিবা কৰিব লগা হ'ল, নোৱাৰে। এতিয়া চাওক, ৰাস্তাটো চাওক, সেইদিকে এটা গাড়ী গ'লে এইদিকে চাওক, চাইডে নাই। টেম্পো আৰু ডাঙৰ গাড়ীও চাইড দিব ৰাস্তা নাই, হ'লেও যেন তেন চলি আছোঁ। তো অতি সোনকালে মানে কণ্ট্ৰেক্টাৰে যে ব্যৱস্থা এটা কৰে যেন এক চাইডত কমপ্লিট হোৱাৰ পাছত সেইটো চাইডে ধৰে, সেইটো চাইড মানে ধৰিব হ'লে এইটো চাইড পূৰা টান কৰি মেটেল চেটেল পেলাই পেলাইহে সেইটো চাইড ধৰিব লাগে। সেইটোৱে আমাৰ অনুৰোধ, বাকী একো নাই। ইমানে ক'ব বিচাৰিছোঁ। এইটো বনোৱা 4-5 মাহমান হ'ব নেকি। আৰু ইয়াৰ পৰা ডেইলি ডিফু গাড়ী গৈ থাকে, আমিও ডিফু আপ ডাউন কৰোঁ, চামিলাংচু ডিফু। ঠিকাদাৰে কি কৈছে? এইটো বৰ্তমান যে গাড়ী ফাঁচিছে, কি কৈছে? ঠিকাদাৰটো নাই, মহুৰিক ফোন কৰিছোঁ তেলৰ কাৰণে সুধিবলৈ, মহুৰিও ছুইচ অফ। তাৰ লেবাৰবিলাকৰ কাৰণে কৈছোঁ, গাড়ী সন্তৰ কৈছোঁ, সিহঁতে ক'লে এতিয়া সিহঁতকো কি ক'ম, সিহঁতেও কাম কৰা মানুহ, মালিকে দিলে কৰিব পাৰিম কৈছে। এতিয়া মানে তেল দিয়া নাই বোলে, এতিয়া তেল 10 লিটাৰ খুজিছে, সিহঁতে 10 লিটাৰটো নালাগে। সিহঁতে কৈছে পাম্প মাৰিব লাগে, কিবা কিবি কৰিব লাগে, আচ্ছা, ঠিক আছে, হ'লেও হ'ব, পইচাটো কোনে দিছে? আপোনালোকে দিছে? আমি নিজে পকেটৰ পৰা দিছোঁ। এতিয়া আকৌ মহুৰিয়ে দিয়ে না নিদিয়ে, এতিয়া দিবলৈতো আৰু ৰাস্তাই নাই, নিদিবই সিহঁতে এনেও। এতিয়া তেল সিহঁতে যদি সিহঁতৰ নিজৰ গাড়ী কামকে তেল দিব পৰা নাই, এতিয়া আমাক ক'ত দিব আৰু? এতিয়া খুজি চাম, দিলে পালে পাইছোঁ, নাপালে আৰু গ'ল পানীত আৰু। তে কষ্ট, এতিয়া ডিফু ডেইলি আমি গৈ থাকোঁ, কালিও যদি আকৌ এনেকা সোমাই যায়, কালিও আকৌ JCB মাত, কালিও আকৌ তেল দে। সেইকাৰণে মানে সোনকালে ৰাস্তাটো মানে এক চাইড কমপ্লিট কৰাৰ পাছত আৰু এক চাইড ধৰিব লাগে, সেইটোৱে আমাৰ অনুৰোধ। এইটো চাইড কমপ্লিট হোৱাৰ পাছত মেটেল চেটেল ঢালা কিবা হোৱাৰ পাছত সেইটো কিবা কৰক, আৰু নহ'লে দুই চাইড খান্দিব হ'লে আধা কিলোমিটাৰ মানত গেপ এটা থ'ব লাগে, যেন গাড়ী ক্ৰছ কৰিব পাৰা। দুই চাইডো এনেকে খান্দি দিছে, না গাড়ী ক্ৰছ কৰিব পাৰে, না কিবা পাৰে, একোৱে নাই, দুই চাইডো গাত। এই চাব পাৰে, দুই চাইড কেনেকা দ কৰি থৈ দিছে। ইয়াত যোৱাকালি বৰষুণ দিয়া, সোমাই গ'ল। আৰু কিবা ৰোলাৰটো দিছে ক'ত, এইটো হাংগামা লগত পোৱা ৰোলাৰ নিচিনা সৰু, যি সৰু, এইটো কিমান প্ৰেছাৰ দিব, সি কিমান দাবাব পাৰিব? এনে ডাঙৰ গাড়ীটো নোৱাৰিবই নহয়। Chiti niphai 11 arni Japralangso Cultural Complex along ingdeng hini ex UPLA Welfare Society mahang kethek arni talonpon. Adap porphai sirkep apor pen ex UPLA WS ameiphu Langming Bey pensi song alama ingthurponlo. Lapen alanglilong Waisong Rongphar cherapdun. Binod Timung, Roman Hanse, lapen songklem barim atum cherap chitodunsi karlitang atum aphan kachekimo ajaimek dengpon. Bangso aphi porphai 11 apor pen rat ameipi pemanponthu. Langming Bey mei chepahemphuponsi mei pangchengpon. Lapen Bindo Phangcho, Secretary ex UPLA WS pensi alohi kapachini apor enpon. Lapen mei kepha alamthe klardak pen jaiponthu. Bangso along alohi aman pen abarim UPLA ex chairman V Terang, abarim ex UPLA chunbang Longki Bey, abarim UPLA dunmeiphi G C Rongpipi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along ningkan hini kechok ahim kedok ta ingthanpon. Mei along East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pen bang 300 sosi atum song along klem barim atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Pijok lote, pulo si bang ke kemang kono. Athe non ke kethek kene kono akai ong pik lo. Ako amonit nangkecham. Lasi lason along ke ilitum le jongsi ako chingrumre, eklai ka jo thekthe pulote bang ke nangpangkre bom. Lasi ilitum bang ke kevangji nangji sitame eklai vet pen setame, non son mei meeting chehanglo pulote, non ke ilitum bang ke UPLA pu bang ke freedom lo sitame, Welfare Society atum dolang, latum si chevang tanglo, latum kopima nangpin hapon, pima bidi sore nangpipon, halatum ansi alam arjupon nangpo. Lapen isi dolang, non stipend, kolam ta anu anu phone nanglo. Ajo chirlo ta phone nanglo, 12 baji, 1 baji ta phone nanglo. Are, la-an ke stipend kolam ke chingvai ke alam ke. Seta ahok lo ta. He apar nung si dokok lo. Sa stipend apot ilitum dojoi jelo, pursue bomlo. ADGP aphan pursue bomlo. Chief Minister aphan pursue bomlo, even Council along kesari CEM sir aphan ilitum pursue bomlo. Chunlap ko lata, ilitum account ta joma dam laplo. Seta ajak atum ke account nangjoma, ilitum ke WhatsApp nangpakhailo, ilitum ke account ta langlekthe, a-number ta langle. Anke ilitum ta kam do ko pulang ko, ini det ko ja ko le, passbook ta longvelo. Amonit aphan nangli dam ko ma, ne methang nang la official account ta lapin ko ma. Direct state along itum humri dam bom ma, cadre saheb inut inut ahem itum humri dam bom. Laso alam ta ma kami. Lasi jongsi nelitum ahin pen, jongsi Welfare Society pine alam nangpale do pulote, Welfare Society along office secretary dei, Sebo pen pirthe alam an ta sar nangthanlo. Jela rehab kelong nangji lapen si Welfare Society kosonsi pen kedam kepangtangji ma, itum ini isi kedo ma, lahai alam pirthe ta alam itum ta nangthan nangpachinilo. Lasi ilitum sitame alam itum nangthan ateng pen klem dam dun pan benang si neli ahin pen kami kado mana chinilo. Lapen ke non ilitum dolang, kisuman keklem, ilitum koplo bo. Ilitum abichin a-cadre atum tame non stipend aphan lahai ta klembomlo. Documents lahai nangkehang kado. Si lahai sitame vanpet lo pusi ningkelo ba dehek absent do, nangchetongdunde do, halahai atum sitame birta pi pen tongsekot pen nangpali lahai aphan si chiningrilo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Chiti niphai 12 arni porphai 3 ra minute 30 arni kangsam apor malom pen kechengsi angdeng Karlitang Baburam Kro Prize Money Football Tournament kepathu kepadopon abirta Langhin pen nelitum apherangke Sarpinpo Kro pen birta nangpale. Phuloni constituency kaparlo Habe Kro pathu aklam along Jirsong Club ahin pen chepatirpi Karlitang Baburam Kro amen pen kechengsi angdeng prize money football tournament kepathu kapado. Bangso along alhi sarpo aman pen kachetongdun Phuloni Sport Association amaiphu Rajen Tokbi, Habe Kro arong asar Raj Singh Kro atum chetongdun. Lapen pini kechengsi kapathupon along Karkok FC lapen Dokmoka Atur Kimi FC angbongsi pathupon. Dokmoka Atur Kimi FC atum goal 4 an thaplo. Lapente Karkok FC atum goal 1 thap-unchot ajok Dokmoka Atur Kimi FC atum chepahaipondetlo. Bangso kepathu ahut keton kelang mate referee atum amen Prabir Datta, Alongbar Narjari, Nabin Ramchairi, Dhananjay Khaklari atum pensi langchariponlo. Habe Kro Jirsong Club kapatirpipon football tournament mate Karlitang Baburam Kro labangso memorial kipi, lasi alanglitum laso Baburam Kro aphan kachinghon thektik kangjinso do ajoine si alanglitum pini pathu pangchengponlo football. Lasi ko-an one labangso aso rong chevoi-vekpo, ko-an tong rong rup mate keso yang lengdun kesarpo donrap mate khei mei rong don mekar aphan kerap tekang do-ne avene, mate ko-an one komat akam keklem tekang ke labang neli ta chinidunde, neli ke asar bura lo. Sitame rong asor, rup asor, Chinthong asar, Ronghang asar, mekar asar, Deuri alanglitum kangkhon ajoine, kangjinso ajoine pini pen pathu pangchengponlo. Lasi neli ahin pen kanedam oji avelo. Lasi la-ansi neli lam pajutkoklo, lam chotlo. Tangte ningkan kaprek ta kebi bahan nangtum. Ningkan kaprek abang ta mo chingvaiponbompo. Lasi lalo. Amat ke non amat ke lam chot lam pon. Neli ahin pen. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.